Minu nimi on Pille Olest ja olen Eestist. Töötan Valga gümnaasiumis ja juba 5 aastat tegelen maailmahariduse jagamisega. Ja mulle meeldivad õpilased, mulle meeldib õpetada ja see on võti globaalsete teemade juures, anda haridust. Ja ma tean ja tunnen ja püüan seda edasi anda oma õpilastele, seda kõike, mida ma ise olen õppinud ja kõik see kuulub maailma juurde.